Үтүө күнүнэн, мин аатым Столкова Сайнаара, саһам орто Ульяна Гунашова, Кустук өҥнөөх кулунчук. Оҕолоор, уһуктун диир, оһуордаах күн барахсан. Оҕолоор, утуйуҥ диир, саһарҕалаах саҥа ый. Орто туруу дойдуга оҕонньордоох эмээхсин 35 сыл олорбута эбитэ үһү. Балаҕанынан иһигэр киирдэххэ, ыһыы ааннаахтар, үҥкүүлүүр түннүктээхтэр, ыстаҥалыы ыскааптаахтар, айоккалыы остуоллаахтар, дьиэрэҥкэйдии чайниктаахтар, оһуокайдыыр олоппостоохтор, олоҥхолуур оһохтоохтор эбитэ үһү. Арай оҕолоро суох эбит, онтон хомуйан куустуһан олорон ытыырара эбитэ үһү. Арай түүн ортото балаҕан иһигэр кустук өҥнөөх кулунчук баар буола түспүт, ийэ-аҕа буолуохпут диэн баран мис гынан хаалбыт. Оҕонньордоох эмээхсин көрө түспүттэрэ, кырсыабай кыыс олорор, кыыс аттыгар күүстээх-уохтаах уол оҕо турар эбит. Кыыс оҕо чуораана, уол оҕо чуораанчык, чопчу ат биэрбиттэр, үөрэ-көтө олорбуттар. Арай хара курулук хороорон кэлбит, кыыстаах уолу илдьэ барбыт. Оҕонньордоох эмээхсин оҕолорун сүтэрэн харахтаан уутта сиргэ хоруйбут, Арай, арай ол олордохторуна Арай ол олордохторуна кустук ынах кулунчук баар буола түспүт, холоругу эккирэтэн кыстаах уолу быыһаабыт. Оҕонньордоох эмээхсин куоһан сатаан барбыттар, ыһыах бөҕө ыспыттар, баҕам иһин баһыыбалаан.